الاستعارة ثلاثا ثلاثا. Sini ban. Murah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا اللهم علما وفهما وإخلاصا برحمتك يا أكرم الأكرمين. وبعد، masih kita niyo sunanul wudu, mga kasunnat-sunnatan kapag ay bang siya mahinang karobuhan sinhambok Muslim kapag ay yuthabu inda Allah tumbasan siya hadarat sin Allah subhanahu wa ta'ala. Bang niya katinggalan, fala yu'aqabu ala tarkiha, di siya siksaon kapag tinggal niya sin sunnah. Panagnaan na kanatu at tasmiyah, muna yung pagbismillah, panagnaan sin pag-ayin. Inhikarwan niya ghaslul kaffain ilal kuwain. Pagbukas sin 25, harap maripakuwa. Hari po pa siya hikaamuin pangut tubig. Alaw si mga pasta. Taon mo. Inhikatu niya al-madmadatu wal-istinshaqu wal-istinthaq. Amunain manggumbong, ibansin humangit tubig sarta isunga. Niyadto sunnah amujahab sin Imam Shafi'i radhiyallahu anhu. Demikian innakanatu sin 5 bay bilang pamalik tumtum mashu jami'ir ra's, amunain sapuhun in katibuusan sin utay. Inyan to sunnah, biya sin nasabot na to sin 5. Sunuan na to in dahin ha mga sunnah kapag ay amunyan kaya sulat po umbul hikalima mashul udhunain, mashu al-udhunaini zahirihima wa batinihima bima'in jadid. Mashul udhunain, in hadis mashul udhunain, hugasan mo in udhun. In udhun, amuna in tayo. Amuna in tayo. Na, in paghugas mo sin tayo, zahirihima, amo in nakatatampal niya sin tayo.
Ibansin nakatatapok. Hatay ka. Bima'in jarid sin tubig bago. Iniyan sunnah. Sunnah. How no in zahir sintay ka. Amoy naka lalahi latay ka. Amoy nini. Zahir. Tama? How no in batin. Amoy nini nakatapok. Na. In hukasan mo in taingam. In nakalalahi, iban sin nakatapok ka tainga, sin tubig bago. Na. Ari pakita makad to pa tubig bago. Biyan ininhantang sin paghukas sin tainga. Inhantang sin paghukas sin tainga. An yudkhila musabbihatay fi simakhay. Usalon mo yung musabbiha, amoy nini. Amoy ning katanaman mo. Amoy ning hisud. Na. Hisud mo siya pa simah. Amoy ning simah. Amoy nini. Tawang kung matanam si nini, nakura ito rin musabbihat. Musabbihatan. Amoy ning khinsa. Ang tawag sinarab. Ininingan niya ba sa Arab khinsa? Ininingan na sinu. Ini Jaymanis. Ingan niya Arab binsa. Atau khunsur bunsur. Atawakan khinsar atau binsa. Menjadi apa? Nah ini uningan. Asino ko no? Ha? Las. Ingan niya Arab al-musta. Ini uningan niya tudlo. Arab sababa atau musabbiha. Ini nih atasin mo no? Bakul. Arab ibham. Tama? Napal ito na? Khinsar. Binsar, wusta, sababa, ibham. Tayyip. Isod mo in musabbihatan mo in. Amoy nini. Atawa khinsar. Ikaw baya-baya. Mauning katanaman. Bihan. Hindi? An tudkhila musabbihataik fi simakhay thumma tudiruhuma ang pamusya wanumad. Unubayni. Biya. Hukasan mo katani na mo yung daan-daan niya yun. Lihuton mo bihan. Kung isang bawang bihamin. May nang biya sukal bawang. Gaw may biya ko niya. Nung tayong pagtaka mo yung pangaran mo makatanag. Ito na sa ating mga hinuon mo. Iban sinukasan mo yung katana mo yung biya. Dan ma'atif ya mi'taf lang simbasa. Na. Bihan in halaw. Bihan. In lima mo ini yung bakul. In ibham mo. Na. Ang pamusya pag-abot mo mali. Bihan. Ang pamusya parangan in bakul mo ini. Ala zahiri udhunay na iniha mo yung katampalan sintay nga mo yung harap balik. Sana siya siya. Biyan din. Di biyan. Umakaw tubig. Bihan. Harangan mo yung katan. Labing lupa ni namin bilokan na yung niya. Bangkaw po kung madyaga. Mahunit din magkakuan. Siya mo tunay ito dyagahan bang kumagbukas. Sabi, amin bilokan na yung sinawin. Kuan mo yung una. Pag-abot mari, magbak na yung duwa. Parakan mo na yung sabi na mo yung bakul mo yun, na hindi harap mari. Tanto hatunin na hindi magtipunin lumi. Ang tanda ko magbahusan na hindi. Maghulas yan. Parakan mo ito magtubihan. Kao mo ito. Diba? Na. Bihan ito. In hantang. In tubig. Sabot na hindi. Mujahab si Imam Shafi'i bima'in jadid. Tubig ba? Tubig ba? Kunin natin si
pagyaron tubig ba? Hati niya. Bangkaw maghugas yung tainga mo ini. In tubig, ipaghugas mo, sintay nga mo. Tubig ba mo? Bukon tubig ang mo impiyakay mo rin ha? Buk. Kaya ba nang mag-ail? Bang sila mag-ail? Sapon na yung buhok. Pagsapo, para kanong nasampil ma rin, lapayon na yung tayo. Amo dahab si Imam Shafi'i. Umiyamag at tunang dahab si Imam Shafi'i. In paghugas sintay nga, dukain, tubig ba mo? Dukain bukon siya mo yung tubig piyakay mo. Ako? Katan natin insyaAllah. Atin niya, paghugas mo simpay, sila mo yung buhok mo bihan, umaaw tubig ba? Ang pamuhipang hugas mari, patay nga mo, hinamon mo yung biya sinasabot tagay. Unin dalil, yang amlusan, sin mujahab sin Imam Shafi'i. Hadith nasabot, riwayat sin Imam al-Hakim wal-Bayhaqi. إن كان عبد الله بن زيد رضي الله عنه إن حديثني إسناده صحيح لو سن إمام الحاكم بمن سن إمام البيهقي إن أغس عبد الله بن زيد قال رأيت رسول الله يتأكلون الرسول صلى الله عليه وسلم يتوضأ تأكلون نقأي الرسول فأخذ لأذني ima siya lang niya tubig. Amoy ipaghugas niya sintaingan niya. Ma'an khilaf al-ma' alladhi akhadahu li ra'sih. Kita kulong niya kima siya tubig. Yang hugas niya sintaingan niya, tubig ba mo? Bukod lang niya tubig amuin, iyakay niya haul niya. So in hadith ni Raini, amoy ni in tiyangong bukan, sin muzahab sin Imam Shafi'i, sin in tubig usalon, paghugas sintaingan, tubig ba mo? Bukod namin tubig, iyakay mo haul. Damik yan nasabot, hamuwatta, sin Imam Malik, rahimahullah, dahil kan Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu. In Abdullah ibn Umar radiyallahu anhu sahaba kana ya'khudhu al-ma'a bi isbi'ayhi ila udhunayhi. In kaunan sin Abdullah ibn Umar amuin majaga hakatahin sin Rasul ang sahabat damuin majaga amuin imuun yuktod sin limpa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam amuin Abdullah ibn Umar sambil kadang layan al-mutaassi al-muqtadi amuin tao imuurul to sin limpa sin Rasul sallallahu alaihi wasallam min Abdullah ibn Umar nasabot sin mga tabi'in kapag ayin sin Abdullah ibn Umar kana ya'khudhu al-ma'a bi isbi'ayhi bang siya maghugas na siya buhok niya huwas niya magsapo siya buhok kuma siya tubig bago ampan niya hipaghugas sintay niya narayin di amoy nin dalil at tumudsin in pakayon tubig paghugas sintay nga tubig bago ko namin napakayon abo na in sumuno ikaw takhlil al-lihya al-kathah takhlil al-lihyah al-kathah in atisin takhlil an tukhallil amun sudlayon mo sinlima mo in lihya na kana to na mo in tungot mangingan sim kumot na hindi gimuha uningan niya sa Arab lihya bang da hindi gimuha aridan
Imbuhok na hindi uningan niya. Hajiban. Uningan simbuhok ni ahdab. Uningan simbuhok ni syawarib. Ingan simbuhok na ini sibala. Ingan simbuhok na ini anfa. Panali. Umayat mag-out. Nah. Inlihya. Amoy ini. Apabila inlihya mo, ibang sinaridan mo, na hindi katha. In hadis katha, kafifa. Unin pag-ianon lihya kafifa. In pag-ianon siyang mga fuqaha, lihya katha, lihya marakmul. Amuhin pungot marakmul na kuman, di kakitaan ingin paisan. Mga tulong mo rin hakwa. Sindakmul niya rin mo kakitanin, pais. Hello. Nabang di kakitaan, kasi mga pungot si mga Arab, impagtang si pungot bihado katha. Bang pungot, manipis, malahang, bukon marakmul, kasi pungot na hindi ka ito, hihinglawin kayo man. Ingan niya, al-lihyatu al-khafifa. Al-lihya al-khafifa. Mga turawihan, gimuwa. Nasakit. Inyadto, inpagtag kanya lihya khafifa. Bangin lihya mo yung pungot mo, marakmul na kumaan. Sunnah. In takhlilun mo siya. Di din yung pagtakhlil kanya. Sudlayon mo siya rin nga baba. Umakaw tubig bago, pamusyabihan. Harap marisa. Napag-usam pa mo hibalik. Abang mo hibalik, mabaya, orag buslayon singa. Nagkakangkangan na mo eh. Inun. Ina mo, impungot, mo hibalik mo rin sa bihan. Kaamo rin nga unurin nga, tahtal hanak. Kaamo rin nga sa umihan. Umakaw tubig bago, pakumihan. Impag sudlay, sinbuhok, ay sinamon, simpungot, katha, inhukuman niya sunnah. Nabangin pungot mo, khafifa, kikita, titilak din na mo ginpaisan, inhukuman niya wajib suwayra, sumampayin, tubig. Suwayra, sumampayin, tubig, paginpaisan. Na, nabanga mo marakmul, misan di na siya sumampay, na kuwanan mo na sadya ba? Takhlilun mo na sadya siya, sudlayon mo na sadya siya rin kababa. Nasabot, hadith, in Aghis ibn Abbas, radiyallahu anhuma, Tirmidhi, kana Rasulullah, in kaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yukhallilu lihyatahu. Kaunan sin Rasulullah, sin Ibn Abbas, yukhallil. Atin niya pagsudla yung ninpungot niya. Ay dito na ka kita hukuman sin in pagsudlay sin pungot marakmul in hukuman niya sunnah. In hukuman niya sunnah. Na aun ambok hadith nasabot na'am in صيغة من لقى البياق أيسن رسول صلى الله عليه وسلم فعل أمر خلل هذا سن فعل أمر أتني دع خلل سبلا يتو أم pagkahatihan na to tiap-tiap daak in hukuman niya wajib mga usul ang kadalaw niya al-amru lil-wujub in daak manunjuk siya pa wajib nampay naka na to sunnah kung siya wajib. Na, may tato, amo jahab sin Imam Shafi'i sunnah kung siya wajib, sabab aun hadith sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, naam, tawadda kama amaraka Allah. Pag-ayil kaw, biyasin karaak kayo sin Allah halom sin Quran. Orin bay ka sin Allah Ta'ala halom sin Quran. Pila rin nasambot sin halom sin Quran. Upat da. Wala nasambutin
takhlil. Ang kanda, in takhlil, hukum siya hukuman, sunnah, hukum siya wajib. Nah. Langsing kaimanan ashab. Dahil nga mujahab si Imam Shafi'i, kaimanan mga ulama si mujahab si Imam Shafi'i, lipwas nila yung tao muhrim. Malaking kalong yung tao muhrim. Atis yung tao muhrim, amo yung tao na makay-ihram kapag hadyan. Kahatihan na to, yung tao halaw sin ihram, di siya manjariya muin, gumunting sin buhok niya, pungot niya, tawakan, laruton niya bihan, di ito manjar. Lipwas yan to sin kaibanan, mga ulama. Malayin kan long niya muhrim, na misan siya long niya, di na magtakhlil sin lihya niya. Maita, makhafatan titafi syai'im min sya'rih. In kahanggawan din tulong niya rakala malarutin mga pungot niya, makalanggal siya. Syara' si pagkat. So makawalang singkaywanan di edad. Edad, tika mula misan ko muhrim. Ang singkaywanan mga muhaqqiqin, hamadhab sin Imam Shafi'i, di edad tulong ni hikauno. Misan kaw long ni halaw ni haram, pagtakhlil kaw, sumagawa arak-arak sa jalong niya, tura'ir rifq, paakakun mo sa jalong niya, supaya ri, wayroong mapakpak, buhok at tawakan pungot, supaya ri ko makalanggal sa rasin, panghiharap. Nah, ala kullin, ito na masabot na yun, hukuman sin, pagbagong sin pungot, masuwan mo rakuman, muray hikabayta kung kaniyong kamatauran na amdaing ha mga ulama imian wala jariin bahungan inpungot bang wayroon udor. Wayroon udor. Na. Ini kapit. Takhlilu, nakaanat unang kalima takhlil. Khallala yukhallil, amuin kuwan. Sudlayon. Siya sudlayon. Na. تخليل أصابع اليدين والرجلين بقول والرجلين أو نكبشرين إنتو تخليل أصابع اليدين والرجلين سدلا ينندو أسم كما في معنى فإما رأيهم بكبشر تخليل نعم إن عرب سويكم ما باندا يهبها عرب سبب كما في معنى إيش أو نكبش حديث دين دون أو تايتل سن حديث فضل حلاق الذكر fadlu kalabbiyan si maglihong kapag jikiran pagtumtuman pa Allah Ta'ala magbasa Quran, magbasa hadith. Ang basahan niya fadlu hilaqi, jama' sin halq. Al-dhikr, hati niya pagtumtum. Na mayroon bahasa Arab niya rin magpangadya Arab lang niya. Kunda marayaw, direct kita pa Quran was sunnah. Naunin pagbasa niya, fadlu halqi dhakar, kalabbiyan lang niya sin pagbahong pag-ig sin aurat. In dhakar, aurat. Na. Illa yu, fadlu hilaqi dhikr, iban sin fadlu halqi dhakar. At dhakar mo na aurat. Na yun siya mabayad ang katuoy kanina mo yung kwan niya. Naway siya magsabilin tao. Mayroong kalabyan si biyad. Haram. Na. Kanda suway kita magbasa, magpangadji bahasa Arab. Bang kita mabaya imingat sin matan syariah. Na. Takhlilu asabi'il yadain. Sudlayon muhin ulamay lima. Warrijlain ibansin ulamay sin. Diad diin inhantang. Ang kau mag-ail, ang kau maghukasin, lima mo. Hukasan mo biha. Yan, sawabing mga dukuro-ko ini, bang kawukun madya ka, waktu ikuddanan sin tubig. Nabang di siya sampayan sin tubig, in odol sinamuin pag-ail mo, in result sin pag-ail mo, pay rasa. Wala na tayo ma. Yan. Bihanon mo siya. Marahil. Ma'am, hukasan mo bihanon mo. Mga umasing-sing mo, sabi marahil iiga. At tawakan, hibalon mo. Yanon. Ba't mo matanto, sin kahukasan ko din, amin saw niya yan. Na, damit ka na sikit. Suway mo ra isang sudlay. Biya din yung pagsudlay hasik. Na.
Habihan, yung kakitaan, inasiki. Kung kau maghugas, kung yung paunahon mo, ito, amay din yung paghugas mo, ipagsunlay mo, amay din, ano, may mga lukong matabok, luhirasan, amay din niya, yan. Okay, walang siki, nagpipikit doon. O niya ni siya siki. Amin lang siya basa ng ginger type, di siya nagluuya, bibihanto ni siya. Ay niya, tumakam ka, maluhukasan. Sa aon, sige, nagpipikit to, bihan. Hindi mo makuhan. Ha? Na, puno yung mga sarilyo. Aon, misang bakon saril, aon nagpipikit to. Nang kanda, to subay mo siya taklilong bihan. Bihan, ha? Yan. Marinay siya. Yan. Pag-uset kong pakutumag na, hindi. Yan. Yan, matmumatan ko sa insimuto din tubig. Sa ambil mari, supaya maaunin amuin al-isbaw, pagtimog si pagay. Tama? Yan tuin, antang simpagtakli. Na, nabang sa upamain, kaaunan sin tubig, di sumampay. Di mabasahin, gulamay siki mo. Subay na siya hilabay hataklil, mahog, nabukon na siya sunnah taklil, mahinang na siya wajib. Mga murad tuwing tiranan, ikasampay sintubig palaw, bukon na siya sunnah, sumakawa. Wajib yung hukuman niya, mga murad tuwing tiranan, ikasampay. Now, in Ibn Abbas, riwayat sin Imam Ahmad, Musnad, iban sin Imam Ibn Majah, aun baita sin Imam Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Daung sin Imam Ibn Abbas, sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yung kun Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda. In sabda niya, idza tawadda'ta, ulong niya mag-ain, fakhallil asabi'a yaday. Sudlayin gulamay lima, sin lima, gulamay limam. Warijlayk iban sin gulamay sikit. Na, narayin doon, nakata sunnah, nakatahukuman sin sunnah in takhlil, asabi'il yadayn, warrijlayn. In hikawalo, sunnah, sin pag-ail, at tayamun, atawakan at tayammun. In hatisin at tayamun, taqdimul yumna ala al-yusra. Paunahon mo in yumna yamin, lima, tuo. Daing ha mo in lima mo, lawa. Daing ha mo in lawa mo, afwa. Ala al-yusra. Sabi ng Rasul sallallahu alaihi wasallam, mabaya siya sinamuin, umagna, tampal pato. Bukunda mo in parakala, mga malumi. Mga pagsudlay sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, masub siya, mga mimbuhok bihan, tagnaan niya, sudlay yung hiso nindang palpato, ang pamaripa, palaw. Nabang kumawaya siyang mga sin sunna, kung tumun mo adto, ang kubi mga masubang sudlay, paunaw mo inamuin, ang palpato bihan. Na, bang siya amuin long tabihan, magsulong siya amuin taumpa niya, tuo, imakaon. Nahi Panginoon tumaka na kan mga magsulog mga badyo, tawakan mga pajama, uno-uno nabihan, pauno mintum. Ingkaunan sin Rasulullah masub sa simbihan. Nasabot sin Sayyida Aisha radhiyallahu anha hadith, kariwayat sin Imam al-Bukhari wa Muslim, in agis sin Sayyida Aisha radhiyallahu anha, kana Rasulullah, ingkaunan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, yuhibbu tayamun, mabaya siya sin magtagna tampal pato. Kaya manan riwayat sin hadith, yuhibbu tayammun. Tayammun atawakan tayamun manjarira. Fi tana'ulih, mang siya magsulog sin na'al niya. Wa tarajjulih, lamik yan bang siya muin, long tabihan, amuin manudlay, wa tahurihi wa fi sya'nihi kulli, akatan sin parakala niya. Na, nadamik yan bang kita mag-ayin, paunahon tayong tuo. Paunahon mo yung tuo. Bukun hakataan parakan. Paunahon mo sadya siya, halima, iban hasik.
Kung maghukas, yung lima mo, makaunin to. Uslaw. Dami kaya ng siki, tuo ang palawa. Bukod ni sabkatan, bahariyon mo. Lang tailong, nalong mo, anak na, kuwan pa unahong ting tuo. Umanak ko bihan, pa ko magbihan-bihan ng buhok, tuo. Ang palawa. Di ito ma-apply habihat ka ilo. At tawakan lang mo ba iho? Makakatawang mamuin. Agad hakataan, hilaksa na mo pakataan. Umakaw tubig, pamutungaw bihan, biya ka muin, biya ka bulan. Pag na mo na bihan, rap mari. Biya ka sinamuin magtipintayaon. Kung kusang pa ko kumamari, lang mo sundat sa init. Why? Tama? May umasain pamaham. Damig ka rin mga buhok. Bukon mo tunga umbiyan dahil di na, pamariway na magsinyan. Na, sunat ko ni Jose de Salinas. Arapon yung pagyanon sinamuin tayamun hadith, tahara, amuin lima, iban sin, sik. Amuin ito yung sakot. Na, aun hadith, kaya riwayat sin Imam Ahmad, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, idha labistum wa idha tawadda'tum, fabda'u biaymanikum. Apabila kau magsulog badyo, atawakan mag-ail, fabda'u biaymanikum, tagnain yung tampal. Na, in hikasya. Huwag na kita tayamon, kina. Yung kalumpahan, mas'ul udhunain, zahirihima wa batinihima bima'in janid. In hikaunum, takhlilul lihyatil katha. In hikapitum, takhlilu asabi'il yadaini wal rijlain. In hikawanum, at-tayamun. In hikasyam, amunain, at-taharatu thalathan thalatha. At-taharatu thalathan thalatha. Dahil nga mga sunnah, simpag-ain, amunain, bang kita maglano, magtahara, magsutsi, makatu. Na, lamod sambilin buhok, amo jahab sin Imam Shafi'i, sambilin buhok, makatura. Kaywanan madhab, naam, makaminsan sadyain, pagsapusin buhok. Nasambut hadith, ya riwayat sin Imam Ahmad, والنسائي وابن ماجه عن عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده قال جاء أعرابي إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم همبو قدلو أو همبو أعرابي جنبهنون أقول الحديث مياون برسول صلى الله عليه وسلم يسأله عن الوضوء. Nga subuha Rasul, bang biya din yung pag-ayin. Biya din yung biya, bang mga aturan niya to. Amo yung katuladyanan niya. Biya din yung process to yung pag-ayin. Biya kita siya sin Rasul sallallahu alaihi wasallam sin pag-ayin. Fa'arahu thalathan. Biya kita siya sin pag-ayin. Makatu. Ang pasyaiyan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hadha al-wudu, faman zada ala hadha, faqad asa'a wa ta'adda wa zalam. Munay nilang ng pag-ayin. Inin hantang si pag-ayin. Faman zada ala hadha. Sisilong ning gumanap pa rin ngayon. Bima'na. Inangon niya paghukas makaupat. Ta'abbudan. Inangon niya makaupat. Sablong niya bihain ng pag-ibadat. Nakulong niya makakarayawan mataon. Isiusinhimin ang hato. Hamaksud ta'abbudan. Inangon niya na tuod. Hantang si pag-ibadat niya. Faqad asa'a. Kahilang siya kangian. Wa ta'adda, nakapangliulakan. Wa zalam, iban nakapanganyaya. Faqad asa, wa ta'adda, wa zalam. Amuin tao, turun niya to, dinangon niya na makaupat, makalima, amunad ting pag-ibadat niya bihad. Tatlong niya bihad, sampurna na to, dinangon niya na bihad to. Intao yan to, sabda sin Rasul sallallahu alaihi wasallam, manusya, nanganyaya na, iban manusya, nakaliulakad na rin ha, had iban jangka. Na, nang kanda, ang maghukas makatusan. Sumagawa. Bangkaw nagsak-sak. Lang mo nakatura ba ha? Atawakan nakawa. Uno na yung hinangon.
bang nagsaksak kolong muna katu at dawakan na karwa bana alal yaqin kawain yaqin kawain namuin kamattanan certain tilong simba sa anggalis amuin yaqin tud siguro urin tanto to dua hatawa to dua siguro to in tubig do arwahan mo dahil ito ko kuma moting kaon mo gumanap kau hikatu na sabab sin ang qaida fiqhiyah na ang pagkarungan na tulong nila al-yaqinu la yazulu bisyak al-yaqin in yaqin amun 100% yaqin di siya maubah sin pagsaksa kadto ko pamuin yaqin ka ko pamuin amuin mababa oh. na aw magkasabot si mga ulama bang sa upamalong ni manu siya yaon nakatuna naghukas okay na sa mabaya siya hukasan niya magbalik tabarrudan mabaya siya kapresko-presko ba bukon niya ito taabudan bukon niya ito hinang na ibadat niya kundi gumanap siya at siya umagpay-hagpay kurihalahu dhalik makruh in hukuman kanya na ang paintaw humanap to di ka upat hikalima hinangon niya na hantang sin pag-ibadat niya haram hukuman hamano siya biya hinangon niya na biaturan si pag-ibadat makaupat makalima in hukuman na yan to haram law sin mga ulama damik yan magkasabot sin mga ulama apabila aun tubig ma musabbal amuin tubig biyutang sin mga tawharan fi sabilillah siyo siya mag-ay fi sabilillah ingan sing tubig biad tuma musabbal bang hafiq na ang saupama ang tubig musabbal biyutang mga galon-galon nagdirigit na kumanin tao naam haram long sin mga ulama in magpaliw ko ring hatu sabab sin hajat kahunahanin magdigit sin tubig ayaw ko magdalas dito tamam ayaw ko to magdalas sababin tubig yaon atas tianggong atawakan pindit sin manu siya mau na supaya makaayil inamuin tawayro ni pag-ayil niya fi sabilillah ma musabbal ingan niya ay ju'ila fi sabilillah na natin naman kung mag-ayil makatu ay nako magpali inhikahang ko الموالاة إن هاتي سن موالاة ولا يوالي موالاة إن هاتي نجسسنو ولا نجسسنو ولين pagyanong subay siya magsuno-suno naam in hati sin subay siya nagsusuno-suno alla yahsula fihi zamanun يجف فيه المغسول قبل الشروع في الذي بعده إن هذا سن سوي مغسول سوي دي مغلوق إمسا لما harap pasimod di maglawak di lumukay ba amo insa kurang tumahay na yung panag na anyukasan hari pa siya makatag na pahikaroon Dalayan tapos si na Yasin
Idan daing ha mga sunna simpagay, suway siya muwala. Inati siya muwala nagsusunog-sunog. Matag siya nagsunog, apabila di kautan masamalugay in dua ang gautam hiukasan. Amuin hakadar bang muhiukasan yung panagnaan. Kahukasan mo na yung hikarwari patumahay yung panagna. Bang sa upama paghukas mo sinambo, ang istoryahan pa ka. Mistambay pa ka hawa. Sa kalit timahay na yung tubig paghukasan mo. Ang pakaw kima na isab ng gunggong, di na tumatag muwala, nabatalin muwala mo, suway mutag na magbalik. Alim. Tama? Na. So ayan turik, tumahay na mo yung panagnaan, hari pa ko makalatong pahikarwa, ma'atidalil hawa. Yanap sin mga ulama, di ilaw niya tumahay, iban suway isang law niya, apartang hanin na mo inhangin, iban pasok sin hula. Sa baon waktu isang, mga mo nag-ayal ko ha mga paslangan, napaslangan niya. Pag-ubos mo naman simpa lima. Magtuloy na tumahayin. Lima mo sarap simpasok. Di lumuha. Nari sa blong niya bihat. Sa blong niya bukon mu'tadil. In amuin pasok. Nabiyaw ron wakto mga kisi siya magtuto. O sumagayong sa unang bibiya hangin. Ha? Ano na bibiya? Ibutang mo sa dyan magtuloy. Tumahay magtuloy. Tumahay magtuloy. Nabiyaw di ba yan tumang pagbutang mo timahay magtuloy. Malawa na yung muwala. Di. Sabi niya to, amin napasapat sa Diyasasin, pag-ilim, pagyaron na namin tabi at isa-isa niya, kapartangahanin namin hawahula, in weather sin hula, timahay, narendid tuloy na siya matag, nagsunog, yung pag-ilim. Gianap sin mga ulama ang ma'atidalil hawa wal mizaj. Na, suway sa long niya mo napartangahanin na mo yung mizaj mo. Mizaj niya mo yung mood mo ba? Kung ko lang yung mood mo, takong nakak. Amo yung pananaman mo yan to. Parasahan mo. Sa babaw, waktu mang kumya, masuk to di sa. Ini iftirad si mga ulam. Naman kung masuk, amo yung niumos kami, amo yung mauat mo bihan simpasok. Na mapasok sa rin parang masuk. Narak-aralong naman kumya, masuk to. Kasi masasakatan niya nag-overheat. Pagbusok mo naman, sintuwig tahay magtuwi. Hari sa blong niya bihan. Subay kolong ni hapartangahan. In parasahan simbaran mo, iban hapartangahan namin hawahula. Sin situation weather sin hula. Na, nabangdi na tumahay, paghukas mo, nakabis sa nasadya ko ang karay, masimasira masa, di dadto, masimasira ka o nakabogbog sin muwala. Ayaw sadya mo yung paghukas mo. Okay ko nag-meeting, tinuanan pa ko rin doon, nagsanglang, nagkataan, tahay na, naway na. Yan ako mang dada, way na yung muwala. Na, hikahang ko tag-isa, ad-dalk. Inhati sindalk, hati namin paghilog. Amadhab si Imam Shafi'i, bang nabasa na, isan di mahilog, tayo maning pagkain. Naam, nabang muhilog, labi marayaw. Labi marayaw, inyadto sunnah. Inyadto sunnah. Kaya wanan madhab, in paghilog, wajib kanila mga kuwala na sa amadhab si Imam Malik, rahimahullahu ta'ala. Inhikahang putak dua sunnah. Simpag-ayin, italatul ghurrah, والتحجيل إطالة الغرة والتحجيل إن هاتي سن غرة إن كان يأسنتون سن غرة أمو إن puti hatuktuk. Naam. Puti hatuktuk. Ingan niya ghurra. Ang kandalong niya man al-khaylul ahar. Ang sana mo yung kura astikan. Mo yung takapuan na ini. Na, impagtang hato al-ghurra, al-hisanul aghar, o al-farasul aghar. Amunlong niya kura astian. Putiin da hindi. Ampay tahjil, in karesa ni sin tahjil, puti da hindi ha, mo in bukto ni mansin paa. Puti da hindi ha, paa. Habi itis imansin da hindi ha, lima. Intag niya yan to, naam tahjil. Imaksod sin italatul ghurra. Bangkaw maghugas sin buhok mo, ang sin bayhok mo. Bukon mo sadya,
buho amuin paihok mo tod. Tuputon mo sa dyan na amuin paihok mo. Sa paliw-liwhon mo. Paliw-liwhon mo magtubihan. Huwas mo sinamuin paihok mo, paliw-liwhon mo. Hindi harap marili-liw-liw-tiw. Damit kaya man ko maghuwasin lima mo, paliw-liw ha mamari. Ayaw sa disan makalandong mamari. Ang mga ilok ayaw. Sa paliw-liw ha mari. May ta, sa hadlaw kiyamat, tingkapan sindak pakansin tuwing magsaya hadlaw kiyamat. Magsaya hadlaw kiyamat. Ibandi siya dukutan sin kayo bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda hadithun sahih. In banda niya, inna ummati yud'auna yawmal qiyamati ghurran muhajjalin. Sabun nato rin mga ummat, tawahon sila Allah ta'ala hadlaw qiyamah, ghurran, nagsasahayang bayho. Muhajjalin, in mga lima, imbukto ni mansin paa. May tato, min atharil wudu, bakkas yung pagay. Bakkas yung pagay na. Ang kandayaw, kung maikot, magkumagayil, paliw-liw ha. Paliw-liw ha mari, paliw-liw ha mari, iwansin paliw-liw mo mari. Abi, ismunyan to sunnah, ingan niya italatul ghurra, wat tahjil. Nasabot hadith, faman istata'a minkum an yutila ghurratahu falyaf'al. Isiyusin makakaos, daing kanyo, in paamuin, yutil, pahabaon nin ghurra niya, patauron niya, saya si pamayuan niya. Pag-apag ayin, falyaf'al hinamun niya yadto, naam habayta sin hadith. So makawalong singkaywanan, in hadith yan long niya mudraj. At isin mudraj, bukun long niya sabda sin Rasul, sa kaya siplit, kaya insert sin mga sahaba. Na makaan yung raha ulumul hadith, ang pagtagol hadithun mudraj. Na, inikang kutagto, hinapusan, ang papagsual, na ang pagtagol at dua, minimahal ka. Amin dumwa akaw, uasin pag-ay. Dua, uasin pag-ay. Na, ininisun na rakula yung karayawan niya. In karayawan sin pagdua, uasin mag-ay, uas mag-ay. In Rasul sallallahu alaihi wasallam, nagsabda hadith. In sabda sin Rasulullah, ma minkum min ahad yatawadda. Wayrun, hangkataw rin kanyong mag-ail. Fayusbighul wudu, ang panya parayaw, timurun niya to, kung magsakot isa niya, parayaw niya to. Umayakul, was niya mag-ailan pa siya imiyan. Min duwaay, ashhadu an la ilaha illallah, wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Ang panyaganapan sinamuin ganap, hakaywan ang riwayah, Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Bangyayan kaya kabtang sabda sin Rasul, futtihat lahu abwabul jannati thamaniyah, maukab ukabon kanya in walulawang sulha. Walulawang sulha maukab, sabab sadya sin pagdua mo yadto, yadkhulu min ayyiha sya, makasud siya paulo-ulo kabayaan niya lawang sulwa kabayaan niya sulwa. Nah, hangkan na magkaajay bakwa kay manalig maghapal. Mamarayin na kanin niya magsingod-singod. Magkimot-kimot bihan. Why sa ito di uruwa? Why di uruwa? Mamaya na siya simbihan yung libil niya, ikaw kaming lawang sulwa kami. Ang kau mamaya na simbaw kaming lawang sulwa kayo, paghapal kau. Ha? Why nung dasaan niya, mihana tawabi, wala na sa butahan. Nah, hapal ko marayaw. Aun day nun tao, iman-iman ko kayo, subhanallah, kapila ko pagluusog, hapal mo. Di, hapal mo ng kabulan na rin, ang katahon na rin, subhanallah. Sa inihinangon niya, teknikan niya ko, mga kumakdoa na. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Unin niya, ikwan niya, magkimot-kimot niya. Sama-sapat pa rin ka, subhanallah. Isyo niya, kalan niya, barad niya. Hapala marayaw. Mamungko, kuas mo mag-ain. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma ja'alni minat tawabin waj'alni minal mutatahhirin. Automatic in walulawang sulga, malaklak mo ka. Diin lawang sulga in kabayan mo sulong bi'idhnillah subhanahu wa ta'ala. Unin ma'na sin du'a ito. Ima'na sin du'a,
panawhid pa Tuhan, imian ka, ashhadu an la ilaha illallah. May saksi ako, wayroon Tuhan, dugaing na nga Allah Ta'ala, wahda, tunggal isa-isa niya. La syarika la, wayroon sa kuto niya, wayroon limbang niya. Wa ashhadu anna Muhammadan, iban magnaik saksi ako hi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, abduh ikun niya, wa rasuluh iban daak niya. Allahumma ja'alni ya Allah, papanjariha ako, minat tawabin, dayha mga manusia makansang magtawbat, magpakahinang kasaan, hinangako bihadto, waja'alni minal mutatahhirin, iban hinangako ya Allah, dayha mga manusia masub maglalo, iban magsutsi. Subhanallah. Bihanin laggo sinamoy pagtawbat, iban sin kasutsihan, hakamanato. Mura-murahan insya Allah subhanahu wa ta'ala, nasabot na to, in kamatauran dahil mga sunnah, misan aun wala nasabot, dangal tiyo-tiyo na kuman, biidnillahi subhanahu wa ta'ala, balikyad to, lumatun kita niyo paamuin, makruhat, mangulo naman in makruh, apag-ail, insya Allah subhanahu wa ta'ala, sabat kita niyo makatagna sin pagtayam mo, pakita niyo makalaton paamuin pagsambahayang, mun lami mahal nga to sa mapamunin practice na tuong adlaw. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, bang aw pangasulog, ukabilaw ang pangasulog insya Allah ta'ala. Ang nangasulog akong insya kuno before mato mag-lotion. Lotion. Lotion ang lima niya, sisi niya, hindi niya na-practice. Pag kuno pajar, mag-ayos siya, na siya makahugas yung lotion sa diretsyo na sa mag-ayos. Sa hiray na yun niya ito at tawa. Nabang ito, maraw rin pag-ail niya, maigdat insya Allah yung lotion nito. Ayaw sa jamin, mga pintay ako. Ang lotion na maigdat. Manghata mo yung lana-lana, tiyo-tiyo ka na naman niya din natin kaulo. Insya Allah. Di man dyan. Asal ito di man dyan. Imukaon wakto mga nagkukwambihan, laisuntun. Oh, reto man dyan. Oh. Bunal niya, anari man dyan. Bunal niya, mo yung pagbukis sin aurat sin kausukan biyan, kanat, iban biya. Juan na biyan. Ha? Di man dyan. Sari na bang may makita kayo? Paisa niya, misang ko naguhuwalaw sin kasilas, mayroon da saan niya. Naam. Ayaw sadya, may naong tao halaw. Bang may isa-isa mo bid nila. Di buhok na bihan. Bihan? Harap mari. Bang aon pa, kuwan sim buhok balikan, napalik o ibalik. Bang ungas, harap sadya makaminsan. Pag uwas siya itong pakukuma, tubig bago, harap patay nga mo. Na, makatu. Oh, pag uwas, ubusin mo na yung buhok. Pag uwas, ang pakukuma, tubig bago. E paghukas mo sintay nga mo, mihano mo. Yan, mat. Yan. Na. Kauno na kaikaibanan. Allah Ta'ala kay hamadhab nila. Hamadhab yang ajil. Nah, ang kan dapat kita rin malingog di na kita amin mo jahab. Insyaallah Ta'ala. Amin. Oh. Amin tartib sinupat. Tartib sinupat. Nah. Dia tuman jadi maglinupat yan. Tartib sinupat. Nah. Nah. Basta inupat yan to, may tuturin sumay. Aum pa, mga sumurain doon. Babakitan niya niya majlis. Mayroon na. بسم الله الرحمن الرحيم وقال ربكم ادعوني استجب لكم آمين اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار اللهم ارحمنا بالعلم اللهم ارحمنا بالعلم اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين ولا أقل من ذلك وأصلح لنا شأننا كله لا إله إلا أنت أصلح لنا فساد أحوالنا أصلح لنا فساد قلوبنا اللهم أبعد عنا المرض كما باعدت بين المشرق والمغرب يا رب العالمين اللهم باعد بيننا وبين الأمراض كما باعدت بين المشرق والمغرب يا أرحم الراحمين وصل اللهم على سيدنا محمد
وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين.